guys, maupay nga gab-i ha ngatanan. Karuyag ko mag-share ha iyo hin kanta. Nga san-o ko kantahon, akon la anay ig-share ha iyo iton karuyag sidngon hini nga kanta. Ha page number 248, iton Soul Stirring Hymns, iton title, Now I Belong to Jesus. Nasugad dida ha verse 1, verse 2 and 3, Jesus, my Lord, will love me forever. From him no power of evil can sever. He gave his life to ransom my soul. Now I belong to him. Once I was lost in sin's degradation. Jesus came down to bring me salvation, lifted me up from sorrow and shame. Now I belong to him. Joy floods my soul, for Jesus has saved me, freed me from sin that long had enslaved me. His precious blood he gave to redeem. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Now I belong to Jesus. Yana, kan Jesus na ako. Diri na ako kan Satanas. Diri na ako kanan kalibutan. Diri na ako kanan para ha akon kalugaringon. Diri na ako para kan hin-o, kanan gobyerno o kanan hin bisan hin-o, kundi para na kan Jesucristo. Una ha ngatanan, kay hi Ginoong Jesucristo naghigugma ha akon. Bilang usa nga makasasala nga puno hin karautan, gintalwas ako han Ginoong Jesucristo, ginhatagan ako niya hin kinabuhi, ngan ginlukat niya ako, an akon kalag tikang han akon mga kasalanan. Sanglit, gin-iya na ako ni Jesus. Ngan hadto, han nakadapa ko han kasalanan, hi Jesucristo linugso para abuton ako, para pagbilngon ako, tungod kay nahigugma hiya ha akon. Ngan an dugo ni Ginoong Jesucristo, aton iya hamili nga dugo, amo an nagtalwas, amo an nagbayad, naglukat ha akon tikang ha akon mga kasalanan. Ngan akon mga kasalanan iya na ginpasaylo ha waray katapusan. Ngan an saad han Ginoong Jesucristo nga nasugad dida ha Juan 14, bersikulo 2, nasugad dida, "In my Father's house have many mansions." Didto ha balay han akon Amay damo an mga mansion. Ngan kon diri ini ungod, ginsusumatan ko kamo, ako tipakadto pag-andam hin lugar para ha iyo. Ngan siring ni Jesus, ngan kon nakapag-andam na ako hin lugar para ha iyo, ako mabalik na liwat, ngan kakarawaton ko kamo, kay kon hahain ako, aadto man kamo. Amo iton an personal nga saad han Ginoong Jesucristo. Ngada han mga tawo nga nagkarawat ha iya, ngada han mga tawo nga nagtuo ha iya, nga ginapil, nga dinangop, nga inayop ngada kan Ginoong Jesucristo. Sangkay, kan Jesus ka na ba? Gintatag-iyahan ka na ba ni Jesus? O diri ka maaram kon kan kanay ka? O it imo pagkinabuhi para la ha imo kalugaringon, pagpakaupay han imo kalugaringon, pagpakasikat han imo kalugaringon. Iton kinabuhi hiton Kristiyano nga nagtuo na ha Ginoo, nga nabilong kan Jesus, igin-surrender, iginhatag an iya kinabuhi ngada kan Ginoong Jesucristo. Nga diri na niya inaangkon an mga butang nga iya, nga diri na ginaangkon nga kanan bisan hin-o, kundi para na kan Jesus ngatanan. Sugad hiton pag-alagad nga karuyag han Dios nga pagbuhaton nimo ha iya. Akon pakiana, do you belong to Jesus? O diri ka pa nakilala kan Jesus? O waray mo pa hiya tatagi hin space, diri mo hiya tinatagan hin lingkuran ha imo kasingkasing, naghahanit imo kasingkasing, ngan imo kalugaringon, ngan hin iba nga mga butang. Gin-aaghat ko ikaw nga pinaagi hin mensahe hini nga kanta nga magbilong ka na kan Jesus. Dumangop ka, dumaop ka kan Jesus. Ngan tatagan ka niya hin kinabuhi nga waray katapusan, ngan tatagan ka hin kapasayloan, ngan pagbabag-ohon ka han Ginoo. Ngan makakapagkanta nga makakasiring ka nga yana, diri na ako nabilong ha akon kalugaringon, kundi yana, para na ako kan Jesus. Tug-an ko an akon akon kinabuhi ngada kan Jesus. Sanglit, iya na ako, kan Jesus na. Sangkay, pamatii ini nga kanta, ngan enjoy. Jesus, my Lord, will love me forever. From Him no power of evil can sever. He gave His life to ransom my soul. Now I belong to Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. And for the years of time alone, but for eternity. Once I was lost in sin's degradation, Jesus came down to bring me salvation, lifted me up from sorrow and shame. Now I belong to Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me, not for the years of time alone, but for eternity. Joy floods my soul, for Jesus has saved me, freed me from sin that